Ĩtina wa ũla waĩ mũnini wa president, ũla ĩngĩ nĩ mũtongoi wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, kũkany'a atalii na atandĩthya kuma nthĩ sya nza kũka nthĩ ya Kenya nũndũ wa mĩtuo ya mbũlĩli kwosa mwanya na kũmanyamasya ene nthĩ ũsyaĩĩsyonĩ wa silikalĩ. Yu mũneeni wa silikalĩ Isaac Mwaura nĩwavũthĩĩsya ũneeni ũũ, aiweta kana nĩ wa kwonzya ũkwati wa nthĩ ya Kenya. Aineena na andĩki ma maũvoo yĩla ũkũnengana ĩlivoti ya silikalĩ ya kĩla kyumwa, Mwaura nĩwaweta kana ũneeni wa Gachagua nũtonya kũthothea kũnyiva kwa ũtalo wa atalii ala meũka vaa. O kavindanĩ kau, onamo atongoi ma kĩsoanĩ nĩmaleana na ũneeni ũũ wa Gachagua, maiweta ta ũkwonzya ũkwati na ũivĩngĩĩsa ũtalii. Mwaka Mweũ nũkũelesya. To call upon tourists to suspend their visit to Kenya until next year. Tumalizane na hii administration, we deal away with goons and rogue policemen, then ndio mkuje. Mũneeni ũũ wa silikalĩ eweta kana ũneeni wa Rigathi Gachagua nũtonya kũete ũvalũku na mũno maũndũnĩ ma ũkwati wa nthĩ ya Kenya, kethĩwa atalii na atandĩthya kuma nthĩ ingĩ nĩmekũũngamya kũka vaa nthĩ ya Kenya, vala wathingilĩla kana nthĩ ya Kenya yĩna mũuo wa kwĩana. I think it's important to really condemn the leaders who are trying to say that people should suspend, you know, visits, tourists across the country due to insecurity. I think that is extremely unpatriotic. You cannot claim national leadership while at the same time trying to sabotage the economy on baseless allegations. We've actually seen an increase of the numbers in the tourism sector from, you know, a low of 1.48 million international arrivals to 2. And Kenyans are also visiting this great country, 5.2 million. So a total of 7.5 million, you know, tourists. Kavindanĩ kau, amwe ma atongoi kuma ĩlembetanĩ ya kĩsoanĩ matongoew'e nĩ minista wa wĩnzi wa mavia me lato na ũkwati wa kĩw'ũnĩ, Ali Hassan Joho, nĩmaweta kana ũneeni wa Rigathi Gachagua kwelekela atalii na atandĩthya kuma nthĩ ingĩ nĩ ũneeni ũte mwaĩlu na nĩ wa kũlulutĩkya. The likes of Gachagua have, their interests have never been with us. There was a time we were called that we were not shareholders. We've had Gachagua criticizing almost every project that is outside his area. Now he's targeting the tourism industry, and you know our economy in the region is driven by the service industry, but he never criticizes or even try attempt to speak around the project that happens in the areas. Mwaura yĩngĩ nĩwaweta kana maovisaa ma ĩsalũ me masembanĩ kũmantha ala manekonisye nthĩnĩ wa syĩko sya kũlua nduuthĩ kĩlĩonĩ ũmbunge kya Ol Kalou yĩla ene nthĩ manasakũa mũyũmbe woo mweũ, na vala waleana na nzeke sya kũvukw'a kwa amwaitũ kĩsionĩ kĩĩ. Msimamo wa serikali ni kwamba hakuna njia ambayo yote ama kwa njia ingine ambayo tunaweza kusheheni uhuni na goonism. Huo sio msimamo wa serikali. Tunakashifu vitendo kama hivyo, na hata ile ripoti ambayo tumeipata ni kwamba sasa watu wamekuwa wamejipanga, wamekuwa organized, mpaka wana recruit wengine online. Sio vizuri hata kidogo, kwa sababu tukiendelea hivyo, nchi inaweza kusambaratika, na hilo sio jambo ambalo tunalitarajia, na serikali itachukua hatua. Tumesema kwamba kama serikali, kama kuna mtu yeyote ambaye ameathiriwa na ule ubakaji, basi ajitokeze, lakini sio vizuri kwa viongozi wa kisiasa kutumia njia hiyo ili kuweza kupandisha hamaki kuu kwa wananchi kwa visingizio, kwa sababu kama kuna ubakaji, basi mtu ambaye amebakwa ajulikane ndio huyu na alibakwa na nani. Kavindanĩ kau, mũneeni ũũ wa silikalĩ nĩwakũlya ene nthĩ ma Kenya kũendeea kwĩkala na ũmwe na mũuo, na maikese ũlulutĩkw'a nĩ ũneeni wa ndongoi ũla ũtonya kũmaany'a mĩsinginĩ ya kĩmbaĩ. Tuwe na umoja, tusiingie katika misingi ya kikabila. Hii serikali, na ninataka kusema watu wetu wa Mlima Kenya, ambako mimi mwenyewe natoka, tusiondoke katika serikali. Hii serikali ni yetu, sisi ndio tulipigania, tukamchagua Mheshimiwa William Ruto. Tutatoka serikali, tutokeje serikali twende kutafuta ingine? Kama kuna makosa yoyote ambayo yametendeka, pengine yalikwenda mrama kulingana na matarajio, tusemezane na tusikizane. Livoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ ta wa Mwaka Mweũ.